nangnai nor bo apply khan nangnai SDM kagos sudi am SDM kagos sudi am jakri no pakta barita Jotong lan suka pelenje patok jora nai tung di hingkai ang tabu kisah suling tabu time pemini hingkai pata ni bagai kagas jomeri mani hingkai forest ni jaga ni paper kisah kagas jomeri lai mani hingkai sini borok kai odikar kori di baro forest jaga lan bagai sini borok kai odikar kori di ba buini borok sini do odikar tong hingkai buini borok kai bahai ke Bangladesh ni phai bahai ke bokai jaga mana ni odikar tong ba hingkai sini borok asik edisio tong mani balok suka hingkai mana nange di ba hingkai buini borok ma kai sini borok mana nango hingkai buini borok se phai tabo dogan malik bo box se tong sio tabo bazar nogo hindi joto bong ni borok se sio sini borok kai dogan rina ni se jaga maya tong tabo mui khana se jaga maya o dekong phampui thangbai se dogan maru jago hingkai sini borok kai jaga se maya ruk jago sini edisi area tongoi sung dogan rina ni ganai jaga maya hingkai bokai bahai ke borok kai jaga man hingkai bokai phata hastin phai jaga rong mane tongka hingkai sini borok kai asik edisi area tongoi se jung kisapono se jaga manani odikar kori hingkai ba sini borok mana nango borok mangkai sini borok mana nango omno jung joto kokbak tonga nango tini asike borok bangkhane di asike borok bangsuka tini patani bagai kagas di mani borok bangsuka ase burung ro suka borok obose bahayong no sia ko tabo kagas ri tonga patani bagai omo bahayong no sia tabo patani bagai kagas tong joto ri nai tonga